Amser am fwy o fwyd rwan, a Lisa, pwdin sydd ar y fwyd lenni? Ie, pwdin mewn pot. Yr un lle yma, picnic, heb lawn ffrwyth, mae'n anodd iawn i mynd â pwdin gyda ti, nad yw e, cacen, oce, ond dwi'n meddwl am bwdin. Felly beth o'n i'n meddwl wneud, panna cotta. A fi wedi dod i'r panna cotta yn y potiau bach yma, a fi wedi ychwanegu tamed fwy o gelatin, fe bod e'n aros yn eitha caled, fe bod nhw ddim yn sarnu bob man yn y car neu yn y basged. Ond mae ceied ar ben bob un, ti'n beth yn dweud? Os, os, does dim lot o wyniaeth, ond ti'n meddwl cadw i siarp. Felly fi wedi dechrau'r broses fan hynny'r, y 250 mil o hufen dwbl, a'r un faint nawr o lath y mewn mewn fyna, sef llath arferol, ti'n beth i chi'n defnyddio, llawn braster neu hanner, ti'n meddwl does dim gwyniaeth. Ti'n gallu wneud e gyda iogwrt gyda llaw, ond mae blas mewn bach fwy sir gyda fe. Ti'n meddwl mae iogwrt i gymaru â hufen, ond ar y llaw arall mae tymyn bach yn fwy iach i ti hefyd. Diolch at yma na. So'r hufen a'r llath nawr yn twymo fyna. A nawr ten, ti di gweld un o'r rhain erioed? Naddo. Nawr ten, gelatin yw hwnna. Mae fel gwydr sgleiniog iawn ydyw e, really. Mae rhai'n defnyddio powdwr, mae rhai'n defnyddio gelatin, ac wrth gwrs mae'r plant yn fwy cyfarwydd efo yn y cwbiau bach coch oren gwyrdd. Yr un peth mae'n neud, mae'n setio'r ddish. Felly beth dwi'n neud yw dod i'r rhain o'r, a ti'n gweld mae'n wytha caled, okay, mewn jyst i bowled o ddŵr o'r, ddim gres mewn fyna, a jyst i gellwn nhw, dod i nhw dan gwyneb y dŵr, a'i gellwn nhw am ryw 30 eiliad, 40 eiliad, fel bod nhw yn meddalu, a gyd i gweld y gwahaniaeth mewn myned. A nôl at yr hufen a'r llath, jyst tamed o siwgr, fel an i chi faint pwy mor felus i chi moyn. Os chi'n licio beitha melus, dwi'n fwy o siwgr, neu mel, neu unrhyw beth arall chi'n defnyddio i felysu pethach, syrup os ych chi am. Ond fi'n cael fe'n weddol, mae gen sawris, ond dim yn rhy felus, achos fi'n cadw tamed o'r siwgr i ddod i gyda'r ffrwyth hefyd. Right. Okay, so byddai'r cyfan yn weddol melus, ond dim un yn lot fwy na'r llall. A wedyn jyst troi hwnna fel bod y siwgr... Ti'n gofod cadw'r ligad ar hwnna wedyn? Wyt, achos odi, achos mae hwn, gwmwys yn meddwl llath, mae'n gallu berwi drosto yn gogloi. Wedyn y blas fanila, os oes dych chi'r pods wrth gwrs, defnyddiwch rhina, torri nhw'n hanner, tynnu'r hadau bach allan o'r canol. Ond fi'n ffeindio hwn mor hawdd i ddefnyddio. Ti'n gallu gweld yr hadau bach yn y syrup yna. Oh, yeah. A rhina sy'n rhoi... Ti'n gwynto fe, hyd yn oed o fan hyn. Gwynta. Gwynta top yna, mae'n mor gryf. Felly, fydden ni'n gweud tua hanner i tri chwarter llwyed o'r rhinwedd fanila fel yna. Os ych chi yn dod i'r pod, wrth gwrs, defnyddio'r pod, llwch chi ddod i'r hadau mewn, crafu'r hadau mas a dod i nhw mewn, ond hefyd dod i'r pod cyfan mewn, fel bod y blas yn mynd mewn i'r ddish, a wedyn tylu hwnna mas ar y diwedd. Okay. Felly, mewn ar y fanila, a wedyn siwrne mae'n dechrau myd ferwi. Dych chi'n mynd mae'n y ferwi, neu mae'n mynd yn gloi, mae'n codi a ferwi drosto. Ewn ni nôl nawr ten at rhain, a ti'n gallu gweld y gwahaniaeth. Mae wedi chwyddo yn y dŵr, os ti am dimlo fe, mae fe'n isa, mae fel rwber. Mae'n beth rhywbeth cofiad. Mae'n od iawn iawn. Felly mae hynna nawr... Gwbod beth i'n neud nawr. Dyma ti. Felly tynnu'r dŵr oddi wrthyn nhw, fel bod y dŵr ddim i gyd yn mynd mewn, a wedyn dod i nhw mewn i'r hufen a'i troi nhw fel yna. Byddwn ni hwnna fel yna fyner nawr. Troi nes bod y cyfan yn diflannu, achos mae rhai bod e yn toddi mewn i'r llaff, achos wrth bod e'n caledu nawr wrth ddoeri, mae'n mynd i galedu'r cyfan yn hytrach na jyst tamed ohono fe. Ti'n meddwl ti'n cael lwbe o jelly mewn jelly. Ni moyn i'r cyfan i fod yn gyson trwyddo. Felly gadw ni hwnna am funed. Mewn fan hyn, ni'n mynd i ddod i bach, na fi ddim ddio mefus, nadw. Mafon. Mafon fan hyn. Bach o, ddim ddod o'n i'r siwgr, siwgr i felysu. A hefyd, jyst er mwyn dod mas ar blas naturiol, ni'n mynd i ddod i gwasgad bach o lemon. I ddim mafon ffres, ti ddod i fyna? Rai wedi'r rhewi. Wedi'r rhewi. Ie, ie. Bach o'r lemon mewn fyna. A wedyn, jyst i dwymo fe trwyddo. Plwy fach arall. A hwn ni'n mynd i ddod i ar y top. Nawr ten, ti'n gallu, mae'n dechrau, reit ar ddechrau, tymor mwyar. Felly mae hwn yn ddish ffantastig i wneud gyda'r mwyar. Mae hwnna'n neis, bydde fe. A jyst i ddangos i chi hefyd, potiau yn ffantastig fan hyn. Ti'n gallu gweld mae wedi, os dwi'n gysau llwy i ti. Di setio. Mae wedi setio yn weddol galed. Okay, ond, ti'n gallu gwmws yr un peth mewn gwydryn, os ych chi'n mynd pwdin smart gartre, neu hyd yn oed, mae fe'n eitha trendy dydy yma, na dweud bod yn bach yn retro. Felly mae eitha neis mewn hyn, mewn disgyr hyn ffasiwn. So, dych ni droi hwnna nawr, gofalu bod y cyfan wedi cymysgu'n dda. A wedyn yn ofalus, chi'n goffa bod...
yn ofalus yn mwyn pido sarnu fe yn bobman, ond I ddodi fe mewn i'r ddysgyl. Y ti ffordd dda ddefnyddio llestryd fe? A hefyd, os ych chi, ti'n gallu weld pam ti moyn yn daclus, achos yn reit, ti moyn, fydd eisiau sychu hwnna nawr, bod e'n setio yn y gwylod a ddim yn gorchuddio ochr y gwydr. Nawr, os ych chi ddim ar cilyn y jars bach yma, dwi'n mynd i ffwrdd, sy'n bydd yn bod y gwbl mewn defnyddio pot jam? Ydy ti'n gwybod pot jam bach? Bach, wyt. Beth yn rhi ti? Gwmwys rhywun peth, a wedyn wrth gwrs mae'n dytu'r ceiad, felly mae hwnna yn ddelfrydol ar gyfer wneud rhywbeth I fynd mewn picnic. A wedyn, na gyd ti eisiau wneud wedyn, yw I orchuddio. Na lle beth ydw I fe ar hwn nawr, mae'r rhain yn goffod oeri I ddim hyrra'r stafell, nid ydym yn yr oergell, ond gall hwn nawr, gan bod rhain wedi bod yn yr oergell, just I cael ei dodi ar y top fel yna. Seri perffaith eto. Neu ni bob tro. Wy'n gyrru mewn i tynopres ac wy'n mae'n rhoi ni mynd. Wy'n gwynto'r bwyd ar y puddings.